nous sommes arrivés à arracher notre indépendance. Nous serons le premier peuple au monde à avoir son indépendance sans livrer bataille violente. Nous vous en donnons date et nous vous en donnons le serment. Nous parviendrons à être indépendants, quoi que vous fassiez. Actuellement, nos militants sont en prison. Je pense à eux. Et je m'adresse à leurs parents. Nous sommes avec vous. Ma yella i teḥwaǧem, aql-aɣ ɣur-wen. Wid yellan di lḥebs, ẓriɣ belli d izmawen, d tilawin neɣ d irgazen, d izmawen. Mačči d wid ara yexnunsen, mačči d wid ara sexnunsen. Tamurt taqbaylit tettzuxxu yes-wen. Oui, ad tzuxx u ad ternu, ad terfed aqerruy-is zdat leǧnas. Axaṭer d wid ur yenɣin, ur ukiren, ur skadben, ur dgimen. Bɣan kan azref-nsen. C'est dans la dignité que le peuple kabyle se bat pour ses droits. Ussan-agi d-iteddun, le 26 octobre, ad d-yili le procès n 16 n imeɣnasen n lMAK deg Uqbu. Ad ssutreɣ di tudrin akken ma llant, ama deg Uqbu ama anda nniḍen, deg Iqbayliyen anda ma llan, ad ruḥen s Aqbu, i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef lbaṭel i bɣan ad t-sxedmen ɣef tarwa-nneɣ. Maintenant, à notre niveau, le combat continue. Nous allons nous battre pour toujours ce pourquoi nous nous sommes battus. Et nous continuerons à le faire tout en étant le plus proche possible de nos militants. Je demande à nos militants de ne pas se livrer, de ne pas répondre aux convocations, mais de rester toujours avec des témoins, pour que s'il y a des attentats qui sont commis par les services algériens, on ne les attribue pas à vous. Mais je reste à vos côtés, quoi qu'il arrive. C'est comme pendant la guerre d'Algérie. En Kabylie, vous avez déjà fait votre mission, vous avez rempli votre rôle, vous avez rempli votre mission. Le monde entier sait aujourd'hui qu'il y a une Kabylie et un peuple kabyle qui se bat pacifiquement et honorablement pour sa liberté. C'est à la diaspora aujourd'hui de prendre le relais. Et c'est pourquoi j'appelle tous les Kabyles en France et surtout dans la région parisienne à rejoindre l'appel lancé par un collectif d'associations, un collectif de personnalités et d'associations qui aura lieu le 10 octobre du Champ de Mars à l'Assemblée nationale française. C'est un acte par lequel la diaspora kabyle se met aussi au service de la Kabylie et de ses combats. Peut-être que ceux qui vont tous marcher ne sont pas indépendantistes, mais en tous les cas, nous respectons leur point de vue et nos militants marcheront, eux, pour le droit à l'autodétermination, mais surtout, le mot d'ordre principal, c'est non au génocide kabyle perpétré par le pouvoir algérien. C'est une très bonne initiative que je partage. Autrement, sur le plan international, on voit que la Kabylie émerge et l'Algérie s'isole. C'est la politique d'irresponsabilité du régime algérien qui nous a amenés dans cette situation et qu'on ne nous attribue pas les erreurs diplomatiques et l'incompétence de la diplomatie algérienne à agréger, à fédérer, à converger des opinions et des mouvements vers ce qu'il y a de constructif pour la paix à travers le monde. Et cet échec de la diplomatie algérienne, on le voit dans Enfin, et en dernier lieu, je ne voudrais pas tarder aujourd'hui plus que d'habitude. À titre personnel, j'ai au moins deux annonces à faire. J'ai déposé plainte lundi dernier contre un voyou politique qui officie sur YouTube, qui s'appelle Ben Sdira, pour avoir annoncé que j'étais impliqué dans l'enlèvement et l'assassinat de Matoub Lounès. Des incongruités aussi basses et aussi viles que celles-là ne peuvent passer inaperçues. Deuxièmement, il y a un livre qui va paraître aujourd'hui et que vous pouvez trouver dans des librairies ou commander sur le net à partir d'aujourd'hui aux éditions Fauve. Il y a un livre qui s'appelle Réflexion dans le feu de l'action ou l'histoire de la renaissance du peuple kabyle, aux éditions Fauve. Ɣef wayagi kan ad nuɣal deg wussan i d-iteddun, u amennuɣ ad ikemmel. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit, sslam-iw ameqqran, azul d ameqqran i yimeɣnasen d tmeɣnasin, abeɛda wid yellan di lḥebs akken ma llan. Ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik, azul fell-awen irkelli, tanemmirt i Mass aselway Ferḥat At Sɛid, neɣ Ferḥat Mhenni, neɣ Ferḥat Aqbayli, neɣ Ferḥat, amek ad d-nini, jeddi-nneɣ Ferḥat, neɣ amɣar azemni. Ad s-nsemmi amɣar azemni. Xaṭer kfan imɣaren izemniwen tura, yeggra-yaɣ-d Ferḥat. Donc, ad s-iniɣ tanemmirt ɣef le discours-agi d-txedmeḍ akkagi. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Nekk ad kemmleɣ kan akka ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, parce que ur ttaẓay ara mliḥ mliḥ fell-awen. Ad wen-d-iniɣ, attan JSK-nni texṣer 3-0. Alors, ad twalim donc anda tleḥḥu la JSK. Tagi, une mauvaise nouvelle. Non, c'est une bonne nouvelle, remarque. Lukan d mellal, ad d-iniɣ bonne nouvelle. Isem-is akken ad d-iniɣ mauvaise nouvelle. Imi nukked Yarican, Yiriẓan, c'est une bonne nouvelle. Imi texṣer, c'est une bonne nouvelle. Inchallah, ala lexṣara, alamma ruḥen. Wa d-yuɣal mellal diɣ ad tt-id-yessali, kkes taɣbel. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan, yettwaɣ lḥal, deg yiwet lḥaǧa, kra n Leqbayel, yeɛni, yugin ad smeḥsen, ad ẓren belli la marche u le 10 octobre-agi, ad ẓren belli ma telḥiḍ a gma, mačči Ferḥat uma telḥuḍ, neɣ i Ḥmed Aberkan uma telḥuḍ, ad telḥuḍ bac ad tprutijiḍ yemma-k. Bac ad tprutijiḍ yemma-k. Tḥemmleḍ yemma-k. Tewwi-k 9 wagguren deg uɛebbuḍ-is. Tṛebba-k-id. Tenha-k. Tewwet-ik. Tɛeggeḍ fell-ak. Temla-yak abrid. Tenna-yak ha-tt-a fell-ak. Tenna-yak ha. Tenna-yak hemma. Tcewwḍeḍ tasa-s. Ama d l'échec-inek amoureux, ama d l'échec scolaire, ma k-twali temmuɣebneḍ, ma tennuɣeḍ asmi mecṭuḥ, netta ad k-ttazzalen, ad tergem akk tilawin i lǧiran, neɣ mmi-s lǧar-nni akked tennuɣeḍ. Mačči Ferḥat neɣ Ḥmed Aberkan umi ara d-truḥeḍ. Ad d-truḥeḍ bac ad tdifundiḍ yemma-k. Yemma-k atan bɣan ad s-kksen ɛeryan neɣ kmasin ttekksen-as ɛeryan. Di tmurt taqbaylit, ddewla tamesbaṭlit. Ddewla tamesbaṭlit tekkes-as ɛeryan, qqareɣ les Algériens, parce que ass-agi ufiɣ-d belli l'Algérie d Leqbayel i tt-id-iḥellan. Donc ad d-iniɣ adabu amesbaṭli akked wid yetteddun yid-s. Ma truḥem-d le 10 octobre, akk les Kabyles, Champ de Mars, anda ma tellam, la diaspora akk ad d-tasem. D acu nekk ad sen-iniɣ i le MAK, puisque nutni i yetturganizin, ad ilin comme organisateur, ad ilin, ad ɣ-d-awin la sécurité-nsen, ad ɣ-d-awin, neɣ, tu vois, puisqu'il y a des associations, alufan, chaque association ad d-tefk yiwen sin pour la sécurité, amek ara qeɛden la marche, amek ara lḥun, acu ara d-inin, d acu ara nɛeggeḍ, les banderoles, d acu ara nekteb deg-sent, d acu yettwaketben. Bien sûr, kuni beaucoup plus ɣef la répression-agi, ɣef tmes-agi, ɣef tmes iṣerɣen la Kabylie. Adabu amesbaṭli, ẓram akk d acu. Xas ẓer deg wasmi i d-yewweḍ Tebboune. La crise économique. Lxedma ulac. Tarewla temneɛ bab-is, les jeunes akk ara regglen. Lmut ara yettḥaḥay les jeunes. Ɛeddaɣ zgelli deg yiwen umkan, ufiɣ setta n luzinat en travaux. Setta n luzinat, yiwen n luzin ad ṣfin aman, n waman, yiwen n luzin ayen yeɛnan akk lmayis arkelli, ad ttawin ar dinna lmayis. Ad s-xedmen, c'est des grands séchoirs annect-ilaten. Lmayis, yiwen n luzin, c'est un grand stock n Doliprane-agi tettaɣem kunwi. Ad xedmen yiwen n luzin akken annect-ilat i Doliprane-agi. Paracétamol, puisque rnan-d axaṭer d dagi xedmen tura Pfizer-nni i ttvaksinim akken. Han rnun luzin nniḍen. Ara xedmen les projets n luzinat, Tebboune ixeddem les projets amek ad d-yawi Lwennas Ḥemzi, i yeqqimen aseggas aya swaswa tura, ur icureɛ ara, parce que ur sɛin ara acu, ur sɛin aucune preuve. Ara ttawin tiḥdayin timecṭuḥin parce que ttɣennint. Wwin Wisam-nni tura ttabaɛen yiwet, Meɛtubist-nni, amek i isem-is tura, ad tt-ɛnun s axxam ara tt-ttnadin. Ara ttawin les jeunes chaque jour anwa ara awin. Ad ttruẓun tiwwura deg yexxamen, ad sexlaɛen arrac. Ad ttmenasin tilawin deg yergazen. L'Algérie-agi d la merde. Ddewla-agi d la merde. Ad tsetḥiḍ ad d-tiniḍ je suis algérien. D lɛib ad d-iniɣ je suis algérien. Je suis un Kabyle, je suis un Africain, je suis fier. Wigi iḥekmen akka ay atmaten, a bezzaf-asen. Ur tezmireḍ ad d-taɣeḍ ula d tayaziḍt. Akken i k-yenna yiwen, tamellalt, tiyaziḍt, ad s-tiniḍ i la clinique privée i d-turew tyaziḍt-nni. 15 000 i tmellalt. Ya ɛǧaba, d lɛib. D lɛib ameqqran. Snat tcekkarin uyefki i la famille. Yerna tekker ṣṣbeḥ ɣef 5 n ṣṣbeḥ, u tameddit ad d-tuɣaleḍ ɣer ukummerṣu-nni, ad txedmeḍ la chaîne bac ad d-ternuḍ tacekkart. Lɛes! Lɛes-agi, ay atmaten, asmi tefra lgirra déjà, mazal ciṭuḥ Iṛumyen. Ttsetḥin yergazen ad d-awin lɛes ɛinani s axxam. Ttsetḥin. C'est-à-dire, ma tewwiḍ-d lɛes, c'est-à-dire tu es pauvre. Ulac ara teččeḍ deg uxxam-ik. Ad tferren-d kilu lɛes ad t-id-yeffer. deg ucekḍaḍ ubernus-is. Ama t-id-walin medden ad ttaḍsan fell-as. Ass-agi ad kkaten abunyiw fell-as. Ruḥ a Lezzayer, ruḥ. L'Algérie nouvelle. Wwḍen-d kra n yiḥerraga ar l'Espagne, nnan-as, anda akka d-truḥem? Nnan-as, nruḥ di l'Algérie nouvelle. Oh! L'Algérie nouvelle i d-ruḥen. Taqdimt-nni meqqar maɛlic. I tejliṭ, l'Algérie nouvelle. D acu ternum nnig wannect? Laẓ, lḥif, chômage, la répression, rregmat, aṭeyyeḥ ɣef tlawin-nwen, tukksa n leqder, ad wen-kecmen s ixxamen. D acu mazal? D lɛibad kenwi, tettɛicim kenwi? Vous êtes sûr que vous vivez? Vous êtes sûr que vous avez daxel ujaɣuɣ-nwen? Tesɛam lmux neɣ ur tesɛim ara? Ad tettwalim neɣ tedreɣlem? Ad tsellem neɣ tɛeẓgem? Ah, je m'adresse beaucoup plus ar Iqbayliyen yellan dagi di Fransa. Le 10-agi ilaq ad d-truḥem akk qcic meccuc. Ur steqsaɣ ara ma d-ruḥeɣ neɣ ur ttruḥuɣ ara. Ad d-ruḥeɣ bac ad yi-d-tregmeḍ, bac ad tettnaɣeḍ yid-i. Wa n-ruḥeɣ yernu dir ma fik. Neɣ d nekk ad ken-id-yawi. Ma nekk ad ken-id-yawin aql-i din. Azekka din ara nseɣ. Axxam taqiḍunt din i Champ de Mars. Din ara ṭṭseɣ azekka ad ken-id-filmiɣ. Ḥmed Aberkan ixdem aqiḍun din i Champ de Mars. Ça va? Awit-iyi-d kan ciṭuḥ n ccerba. Neɣ siwlet ar Croix-Rouge ad ɣ-d-awin acu ara nečč. Xaṭer d asemmiḍ, yebda usemmiḍ i Fransa. Ur muqlet, muqlet anda d-yeggura Tebboune-agi tura. Muqlet anda d-yeggura. D igerdan imecṭuḥen ara d-ɛben s lḥayat-nwen. C'est des gamins, wellah ar c'est l'esprit gamin. Wigi tura, ad sen-fkeɣ confiance, neɣ ad d-iniɣ vive, vive l'Algérie, neɣ vive wid iḥekmen, neɣ ad d-iniɣ Cengriḥa, neɣ, mais c'est pas possible. Ad d-iniɣ c'est des sauvages, c'est des criminels. D yir lɛibad, ur ṣfin ara. Wigi akk ad ten-id-iniɣ, d ibaṭaren, d arraw n leḥram, d rrxas. Le 10 octobre au Champ de Mars, tous les Kabyles sont concernés. Ili-k d ineslem neɣ d kečč i d jeddi-s Muḥemmed, keččini neɣ d Muḥemmed i jeddi-k. D aqbayli telliḍ, tenṭer tmurt taqbaylit. D tazemmurt-nni tesɛiḍ i sɛiɣ. Ma le FLN tesɛiḍ tazemmurt, sɛiɣ tazemmurt. Ma kečč le RCD tesɛiḍ tazemmurt, kečč tesɛiḍ tazemmurt. Ma le MAK kif kif, ma wayeḍ kif kif. Tout le monde. Akk la, ad twalim acḥal yid-neɣ. En plus, yelha-yawen. Qqaren-ak, yella yiwen lemtel, qqaren-ak qui s'assemble se ressemble. Nekkni qui se ressemble s'assemble. Ad s-nɛiwed. D lweqt ad nbeddel les citations akka, acḥal d awen-t-id-nniɣ. Qui se ressemble s'assemble. Ad nemlilet akk, ad nettemcabit akk. Wa ad iɛiwen wa. Win izemren ad iɛiwen. Win izemren ad iɛiwen. Ugad-agi dɣa yellan akk ḥerraka. C'est le temps ad nemlilet akk. Akk les Kabyles ad mlilen. A lferḥ-iw ma akken ara sleɣ yiwen ad d-yini a Dda Ḥmed ḥwaǧeɣ-k. Ay acḥal ferḥeɣ ma yi-d-isiwel yiwen ad yi-d-yini a Dda Ḥmed ḥwaǧeɣ-k. Surtout ma d lḥaǧa zemreɣ-as. Ferḥeɣ. Au moins nefɛeɣ. Je suis utile. Ur ttezziɣ ara aɛrur-iw nekkini i yirgazen iqbayliyen neɣ i tlawin tiqbayliyin. Jamais zziɣ aɛrur-iw. Mačči d ccix lǧameɛ nekkini. Ur ttezziɣ ara aɛrur-iw nekkini. Kuni yeḥwaǧ ttqabaleɣ-t. D ṣṣeḥ Larebɛa terɣa. Ulac d acu d-yeqqim. Ur tsetḥim ara. Larebɛa uca lillah. Cfiɣ nekk Larebɛa-agi ay atmaten. La fête des cerises. L'équipe Trani, une grande équipe, un grand club. Lweqt-nni CRM Mekla, la JSA, Iɛeẓẓugen, Trani, Larebɛa. Ad afelleq-awen. Ad tuɣal d imecṭuḥen, d imecṭuḥen, d imecṭuḥen, alamma win i d-iɛeddan ad ɣ-imḥeq. Zik akk meqqrit. Ara nettenqas di temɣer, ara nettenqas di la taille, ara nettenqas di lqima, ara nettekkes deg umezruy-nneɣ, ad t-nettfasi. Algérien keččini, cfiɣ Algérien, Algérien, ay umbeɛd, d acu-k? Wi k-ilan? D mmi-s n Baudelaire, neɣ amek? Yak l'Algérie axi d Fransa i tt-id-ixelqen. D mmi-s n Molière keččini. Afreḥ ma tiliḍ kabyle, a ddin n Ṛebb. Afreḥ ma tiliḍ africain. Meqqar iban tesɛiḍ laṣel. Ur llan. Ass-agi a yemma yemma-kum, a ccmayet. Imi ken-id-ikcef Macron, tuɣalem-d ar Sirṭa. Tessnem Sirṭa? Iḍelli terram-tt ttaqafa lɛarabiya. Tessnem Sirṭa tura? Remarque i yefkan afus d Xalida Mesɛudi. Mi ccah deg-m ad terwuḍ lḥebs. Leɛnaya n teqbaylit, bla Rebbi ar txellṣem akk. Ar kra n win iqqnen allen-is di lemmal n teqbaylit, ar kra n win iqqnen ameẓẓuɣ-is ur isell ara ayen yeɛnan taqbaylit, ar kra n win ikerfen ifassen-is ur yerfid ara, ur iɛawen ara tamurt taqbaylit, ar kra n win irekḍen tamurt taqbaylit, ar d ixelleṣ. Briɣ i uqerruy-iw nekk, akken qqarent temɣarin. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥanu fell-awen.